Para preparar este delicioso caldo de pollo con jengibre y espinacas, comienza por colocar todos los vegetales, menos las espinacas, en una olla con agua fría. Sube ahora el fuego y cocina por 20 minutos. Conforme se vaya cocinando, limpia la superficie con ayuda de un espumador. Finalmente, agrega la espinaca, pollo y deja 3 minutos más. Sirve muy calientito y disfruta.